Jesus loves me, his I know, for the Bible tells me so. Little one to endure, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. You have memory verse? Isaiah 60 verse 1. Arise, Arise, shine, for thy light the light has come, has come. and the glory of the Lord The grace of the Lord has risen has risen upon you. Okay. Okay, thank you. Ayan, okay, thank you, Angel. Lukatan niyo ti Bibliayo, dito Luke chapter 11 verse 38. Luke chapter 11 verse 38. Basa kada kayo iti Ilocano. Kat basaan niyo basaan niyo ita ayan iti version nga da kanyayo. Una na iti verse 33. Awan manggangat iti pagsilawan, sana ilinged, wenno kaluban. Ay makawat tayo amin Ilocano? Alright. Ay kunak no, agtaytayag ni Manong. Okay. So next, ituloy tayo. Iparabaw na, ket di itinairanta apag saadan na, tapno makita dagiti tattao tilawag na, apaman asumurek da iti balay. Verse 34, dagiti matam ti panakasilaw ti bagim. Wow. No nasalunat dagiti matam, nalawag ti intiro a bagim. Ngem no saan ang nasalunat dagiti matam, nasipnget ti intiro a bagim. Verse 35, agannad ka nga rod, tapno tisilaw nga adakin ka saan akin nasipnget. Dajay iti sao ti Apo. Salamat Apo. Ika na kami iti nawadwad nga pan nakaawat. Tapno maawatan mi dito nga saom. Ket ganason mi nga denggen. Anyaman ti kayat mo nga salingsingan ti biag mi. Salingsingan iti intiro apan nagbiag mi ken iti uneg iti iglesyam. Apo, tulungan na kami tapno siduduyos dito riknami. Nga mangkunakin ka Apo nga wen Apo pakawanon na kami. Wen Apo agyaman kami. Ket o Dios iti daytoy nga saom Apo nga isu nga maibinsa-binsa. Bendisyonam ti tunggal agdengeg uray pay dagiti naka-join online. Bendisyonam ida. Paraburam ida Apo. Lord, agayos ti presensyam, uray iti adda nga, uray iti daytoy nga pamayan Apo, madaydayaw tinagan mo. Each one of us, salamat ti anghel mo, nga iso nga nakadestino iti daytoy nga lugar, nga iso Apo nga manggwardya kada kami. Salamat Apo iti panakabalin, ti Espiritu Santum, nga iso nga mang-empower kada kami, mangpapigsa, tapno iti kasta agtultuloy kami nga nasalunat, iti na espirituan a panagbiag mi, kan iti amin nga aspeto, madaydayaw ka nga Dios, tulungam deto'y adipon mo nga nalupoy. Bigbigak nga awanan nak ti maaramidan. Ngam agdipindarakin ka. Salamat. Itinaga na sus nga pumi. Amen. Amen. Okay. So titima tayo tatang gundaway. Gundaway. Tima tayo kat shining brighter. Manuti kayat na nga lumawlawag pay. Madaydayaw ni Apo. If you are shining brighter, kahit nga sawen dayta, no nalawlawag iti panangkita dagiti tattao kin ka, wenno nalawlawag nagpigsa iti panagsilaw mo, ibig sabihin, you are full. Napnapnuan ka. Maraydayaw ti Apo, napnapnuan ka iti panakabalin iti Apo nga Dios. So nga daytoy iti saritaan tayo, shining brighter, lumawlawag. Kayat iti Apo, nga datayong anak na kat lumawlawag tayo. Iti pagsilawan, no maibibos iti
lana na winumay ibus iti gas na lang ti usarak. Numay ibus da jay maapiktaran jay pabelo, maapiktaran jay panagsilaw na nga kumapsot uray ti kandila. Numay ibuson kumapsot Ngam no full da jay gas na as asideg da jay pabelo nga mang absorb ijay gas na pigpigsa ti panaglawag na dakdakkel ti nalawlawa ti silawan na kuma. Nalawlawa iti silawan na. Sibig sabihin, iti deto nga gundaway, datayo kas anak ni Apo, kayat ti Dios nga nalawlawa pay, ti pagsilawan tayo. Kayat ti Apo nga nalawlawa ti lugar nga silawan tayo. Nya so nga agyaman tayo, ta naipwesto tayo, iji kayat ni Apo nga pagraniyagan tayo. So daytoy iti saritaan tayo tatanga gundaway. Number 1, nga aramiden tayo. Kas ano tayo nga aglawag nga nalawlawag. Dila Sunday, kunak nga the light bearer. Dagiti taga-awit iti pagsilawan, kat dagiti anak iti Dios. Kat natarantan dayta, naibingay kanya tayo, and din ituloy tayo dito. So number 1, shining brighter. Masapol tayo to stay focused unto Jesus as the light. Stay focused unto Jesus as the light. Agtalinaed tayo nga mangikita kini Apo Jesus kas silaw. Ta isuna iti perfect nga silaw. Isuna da dyan naggapuan iti silaw. Isuna da dyan ang silaw iti biyag tayo. Isu nga masapol to become brighter. Tapno iti kastakat na lawlawag na dakdakkel iti lawagan tayo, dakdakkel na lawlawa ti silawan tayo, masapol garod nga ikita tayo ken ni Apo Jesus nga isu iti source, iti light. Gapuna apay nga ikita tayo ken ni Apo Jesus, masapol nga i-focus tayo. Gaputa kinkwana, no isuna iti pang ibisaran tayo, ti panagbiag tayo nga kasta, adu dagiti ma-pick up tayo, adu dagiti ma-influensyaan ni Apo Jesus, adu dagiti mabalbaliwan, ijibiyag tayo, adu ti masalingsingan, adu iti malinisan dito'y biyag tayo, no ken ni Apo Jesus tayo nga nakafocus. Amen? Una di. Ta isuna iti lawag garod, isuna ti inmon una, isuna ti ramot, isuna iti puon iti silaw. Nya? And to stay focused on Jesus, nga isu ti agtultuloy nga mang i-provide, wino agtultuloy nga mang sustain, babaan iti kababalin ni Apo Jesus nga pagbiyagan tayo, anyapay iti maaramid iti biyag tayo, when we stay focused unto Jesus, DJ istorya iti panagbiag tayo mapaspasayaat. Maridayaw ti Apo. Di istoryan ti panagbiag mo. No ni Japit idikat anakayat ti ag church. Ngumidi nga nag-focus kini Apo Jesus. Di panagbiag ni Kristo. Di kababalin ni Kristo. No isuti na deket nga gayom tayo. Maapiktaran tayo. And then here comes from glory to glory. He is changing us. Nya, inot dayta, saan nga bigla? Isu nga ti panagtalinaed tayo nga ag-focus kini Apo Jesus nga isu iti silaw, isu ti mamagbalin nga pumintas ti pakaistoryaan iti biyag tayo. Isu nga ada DJ makunkuna nga, you make a story with Jesus. Agaramid kayo, iti pakaistoryaan ti biyag mo nga kaduam ni Apo Jesus. Mano ti adati istorya ti biyag na ditoy. Amin tayo. Nya, kalukwan man dayta. Ano anya man dita. Kangkangag ko day testimony ni Pastor Persian dinagsuro. Sino pa'y adapay di kunada nang malagip ko manan day sinijapit samot tinagapan day nda kanu nag-alat ti manok. Sino pa'y tada pakaistoryaan na ditoy. Nya, mabalin nga ada kanya ti aglemlemeng no ada ti agbisita iji balayo. Siyak nga ikat ti pakaistoryak edi ubingak edi apanak agiskwela iji Cervantes gaputa permiti ili-iliw ko to maratarayak nga agawid.
Kunada tuloy palalo nas ipugaw kunada. But they do not know handa maawatan jay karirik na iti ubing nga naiadayo iti naganakin kuana. So amin tayo adati kalalagip nga pakaistoryaan tayo kakat katawa man dayta uno anyaman dita. Ket saan pulos nga maphan nga basta-basta nga mapunas dagijay. Ngem no ni Apo Jesus no agserbi tayo kini Apo Jesus, there is another story. Nga daytoy nga baro nga pakaistoryaan, iti biyag mo, gapuna, ta iti matam in kitam kini Apo Jesus, nga dayta nga pakaistoryaan attractive story that blesses others. Maraydayaw ni Apo. So kunana iti Hebrew chapter 12 verse 2, kunana looking unto Jesus. So ibagbaghan na ditoy, ti panang ikita tayo, ti mata tayo kini Apo Jesus. Apay nga ni Apo Jesus ti kitaam because dakkel ti influence na iti biyag tayo. Tama? No ni Apo Jesus iti foundation, no ni Apo Jesus ti pangikitaam, ti pamatim, saan ka nga nalaka nga maupay. Diba? Denggen tayo dayta. Focus your faith, establish your faith in Jesus. Ni Apo Jesus ti pangi pundasyonam ti pamatim. Saan nga tao? So, no tao ti kadwam nga aggaramid ti istoryayo, awan iti maganab mo dita. But when, idi nga inmay ni Apo Jesus kinka, ni Apo Jesus ti partner mo, habang agtrabaho ka, mabalin nga deta nga trabaho kat secular, because you are in Jesus, you are connected with Jesus, ada ti baro nga banag nga maararamid ti biyag mo every day. Glory to God. So kunana looking unto Jesus, bakit? The author, isuna ti author, isuna gamin ti puon iti biyag, and finisher of our faith. Isuna ti mangilupas iti pamati. Who for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Apay nga ni Apo Jesus ti pangikitaan tayo, ni Apo Jesus ti papanunuton tayo, ni Apo Jesus ti focus tayo, isuna gamin jay natay, nagrigat, nagsagaba, nauyuyaw, na ibabain, permi tirigat na, inturod na tirigat, because of you and me. Saan nga ni pastor ti kitaam nga gapu nga haan ka nga makigimong? Bakit? Apay na ilansa ni pastor? Nagsagaba ba ni pastor? Inawit na ba ti cross? Yeah? Only Jesus. No apay nga isuna ti pangikitaan tayo, ta isuna ti gapuwanan iti amin, madaydayaw ti Apo, because of Him, agbibiyag tayo iti parabor, madaydayaw ti Dios. Luke chapter 33, Quran 11:33, no one lights a lamp and puts it in a place wherein will be hidden, or under bowl. Instead, they put it on its stand, so that those who come in may see the light. No nakafocus tayo kini Apo Jesus, no ni Apo Jesus iti partner mo iti biyag, nakafocusam. Pagbalinan na dayta biyag mo, kunana dagiti tattao nga mangbuya idayta biyag mo, they will see the light in you. Dagiti umay nga tattao nga mangamukin ka, makita dati kina siya sinom kas namati. Isu nga daytoy ibagbagana DJ, panaglawag tayo nga nalawlawag pay. Babaan ti panagtalinaed tayo nga nakaturong ti mata tayo ken ni Apo Jesus. No connected tayo nga us-usto, strong jay connection tayo kini Apo Dios, the people will see the light in us. Adikod nasaysayat iti panaglawag tayo. Madaydayaw iti Dios. May kadwa, shining brighter. Tapno na nalawlawag iti panagranyag tayo. Yeah. Pumigpigsa di lawag tayo. In other words, pumigpigsa ti influence mo. Kas namati kini Apo, isu daytoy, let your spiritual eyesight healthy. Kitaan tayo, babaan ti tulong ni Apo Dios. DJ mata tayo, kumada spiritual eyes tayo. DJ mata tayo, DJ panagkita tayo. Nasalon at da, madaydayaw ti Dios. Anya ti kunana aya ditoy, Luke chapter 35. See to it, then, that the light within you is not darkness. Kitaam,
taday tapag silawam, kat saan kumanga day, nasipngat. Kaya't nangarod nga ipakita ditoy, no healthy da jay, na espirituan apan nagkita tayo, no healthy day ta, ma-identify mo, itinainlubungan nga aramid, kat saan mo nga aramidan, gaputa sika nga namati, nga nilawagan iti Apo, healthy da jay matam, no healthy day matam, makitam ti amin. At nangasawan, hanmot anga day nakalumang, makitam maay ma-sense mo, makitam da jay, haan nga makita, dagiti da duma. No healthy ti spiritual eyes tayo, ma-identify mo nga dagos, nga daytoy kat saan nga umisu daytoy. Madi daytoy saan nga makaayayo kin ni Apo Dios dayta. But if your eyes are unhealthy, akala mo okay lang yun. Aramidem lata. So nga niya ti pagbanaga na, dagiti tattao nga mangkitkita kin ka, nga amuda nga born again ka, anya ti mangyari, yadoy mo. Nya? So inbis ngay nga aglawag ka kadakwada, kunadan tutuloy nga, ay isumot laeng. So as believer in the Lord, tapno agbalin tayo nga nasaysayaat, apagsilawan, dagiti ububing kon dagiti daduma, we need to see to it, nga datayo kas maysa nga namati, healthy ti spiritual eyesight tayo. Di panagkitam, kitaam dito'y nga maysa nga banag, usto ba dito'y, proper ba dito'y nga aramiden ti maysa nga namati? Umiso ba dito'y nga aramiden ti maysa nga agserserbi kini Apo? Kat no spiritual eyes, kat no healthy ti spiritual eyes mo, immediately nga makitam detahaan mo nga aramiden. Kasjay po kakabsat. Nya? According to the Word of God. Han nga according kanyak. So ada dito'y how to have a spiritual eyes healthy. Kas ano nga maadan tayo itinasalun at apanagkita. Umuna, dwell in the presence of God. Agtalinaad tayo iti presensya iti Apo. Psalms chapter 101 verse 6 kunana, my eyes will be on the faithful in the land. Kunan ni Apo Dios. Nya? Kunan na timatak ket matalek na my eyes will be on the faithful. Wow. Nakuanak tuloy da ni correction ni Pastor Persian. Tama yon. We need to see da on, in, off. Yan. Detoy, my eyes will be on the faithful in the land. Dayon. Day mata iti Apo. Sikikita kadagiti matalek ijay daga. Glory to God. That they may dwell with me. The one whose walk is blameless will minister to me. Number 2, kasano nga maadan tayo iti na espirituan nga mata tapno healthy. Spiritual eyes healthy. Letter B, ask God for insight into His words. Kakabsat, do not try to interpret the Word of God without reading it. Kunan ni Mike Mordak, taado gamin, handa ka no nga kayat nga basaan ti Biblia, nangagkumot lang na wordcasting ni Sister Jera, handa ka no kayat nga basaan ti Biblia, ta saan da nga mauawatan. Ngam, anet ti umununa nga aramidem tapno maawatan ti Biblia? Basaan, bagam ta kaabay mo, basaan ta. Wen, pay amoy nga kutingtingan data cellphone yun, nohan yung nga inuggaman data cellphone yun, kot nag-explore kayo. Uray mat ito'y Biblia, dyan na santuan nga surat. Yeah. Tapno maawatan tayo, keep on reading. Panagbasa, aging gana nga umay iti, panakaawat. Yeah, madaydayaw ti Diyos, iparparang ko rito yung barbaro nga Biblia, kung nabayag nga tartarigagayak da ito'y. But I praise the Lord. Gaputa, kahit ko pa'y nga lumawlawat, ti panakamok ya, uray no, medyo narigat, but then, keep on reading, aging gana nga, masansanay ka, mauawatan ka. Mauawatan. No irugim nga buklatan ti sao ti Apo, kot agrugi kang agbasa. Ti Espiritu ti Apo, agrugi nga agtrabaho kin ka. And you will begin to enjoy. So nga, ti sao ti Apo, haan nga mang boring.
Kunada idi, ada di time nga anak ka makaturog. Basak man ti Biblia. Diag basa kat apay nga karkarong anak nga makaturog. Uldo idi, makaturog ak ng apay dejay. But we need hantay nga usaran dejay laang nga tapno mang paturog kaniya tayo. Kunana iti Psalms 119 verse 18. Kunana ni David. Ni David daytoy kunana, open my eyes that I may see wonderful things in your law. So kunana ni David, Apo Dios, ilukat mo daytoy matak. Ya? Jayhan nga di literal nga mata, ngam day na espirituan ti sarsaritaan ni David ditoy. Ilukat mo da jay matak, tapno makitak dagiti nakaskas daaw nga aramid mo, makitak dagiti nakaskas daaw nga linlintag mo. So when we pray to God for us nga maawatan tayo ti sao ti Apo, Lord, ilukat mo ti panagkitak spiritually. Kan dagiti da dumapay, when your eyes are healthy, everything are healthy. Yun, kita niyo diay? Luke chapter 11 verse 34. Your eyes is the lamp of your body. Naglaing ni Apo Dios. Saan nga di pagsilawan ti bagi tayo kot adad to'y dapan tayo? Ay makway diay? Saan nga di pagsilawan ti bagi tayo kot ada ito'y likudan tayo? Uno dyan ti tungod tayo. But in front of us, iji nangat nga tupay, sumangin panuknuk, nga kuna ni Apo Jesus, nga ti pagsilawan dapat ada iji nga to. Isu nga day mata tayo, ada ditoy. Han nga ada iji baba. Amin kuna yun, ag-agree kayo, adi. Unmut nya. So, diay, your eyes is the lamp of your body. So, if your eyes are healthy, nya nga rod, makitam iti buong biyag mo nga mayat no healthy ti matam. So, ituloy tayo. When your eyes are healthy, your whole body also is full of light. Your whole body also is full of light. But when they are unhealthy, your body also is full of darkness. So masapol tayo. Nga daytoy mata tayo malukatan. Kunam kini Apo, unveil my eyes. Luktam daytoy matak tapno makitak ti importante nga masapol nga aramidok. Madaydayaw ti Dios. Nya sudejay. Number 3, shining brighter. Tapno iti kastakot lumawlawag tayo. No, sumaysayat iti panagranyag tayo. Kas light bearers. Number 3, iso daytoy fine wisdom. Sapulon tayo iti kinasirib. Being wise, ti masirib, being wise is when we put others in the right path. Nag-cute daytoy nga sentence, nagmayat and nag-powerful daytoy nga sentence. Nalipatak no sinuda jay author na daytoy, hang ko nga in-note hang ko nga sauda ito'y sauda nga binulod ko. Being wise is when we put others in the right path. Iti masirib nga tao, iturong mo jay tao nga am-ammom, ijay umiso nga dalan. Haan mo nga iturong, ijay nalawa nga pagnaan. Glory to God. Dagiti pasurot ni Apo, full of wisdom, bagam takaabay mo, you are follower of the Lord Jesus Christ. Glory to God. And your eyes are already opened. Let us continue to maintain a healthy eyes, iti imatang iti Apo. Being wise is when we put others in the right path. Nya, isuro tayo. Ket, no kastoy iti aramidon tayo, madlaw mo iti biyag mo nga awanan garud iti kinasipngat di tabiyag mo. Because sika nga nagranyag, agranranyag iti biyag na, kaya mga lawagan dagiti daduma, ket gaputa ada tilawagkin ka nagpigsadya atak tilawagkin nga adakin ka, you can bring others daytoy ti usto nga dalan. Daytoy ti usto nga mangiturong iti destinasyon a papananta. So awan ti space iti darkness ijay biyag tayo.
Madaydayaw ti Diyos. Proverbs chapter 9, verse 11. Kunana ditoy, if you live, basaan tayo man amin, this is a good verse to receive. May sada ito'y, 1, 2, 3, go, read. If you live wisely, you will live a long time. Wisdom will add years to your life. Grabe. Gracious. If you live wisely, iso nga, no adda dagiti i-desire tayo, iti panagbiag tayo, kas namatikin ni Apo, iso daytoy wisdom. No adda ti tartarigagayan tayo, iti biag tayo, it should be wisdom. Heavenly wisdom. Haan nga man's wisdom. Agyaman tayo. If you live wisely, kat no adati wisdom tayo, no adda iti kinasirib kada tayo, no ammo tayo, iti dumawat ti panakaammo kini Apo, He will give it to us, kat DJ panagbiag mo, napnapnuan iti wisdom. You can live wisely. Wisely means, ammom dagiti amin nga, naurnos iti aramidem. Naurnos ti panang usar mo jay time mo. Naurnos ti panang usar mo jay resources mo. Kwartam, ammom ti pang iturturungam, ammom ti pang ipispisukam. Ammom ti pang i-invest am. Di pag-invest am nga haan ka nga ma-scam. But, you will reap apitum to. Iso nga, de kinasirib, iso daytoy iti mamagbalin kada tayo, nga sumaysayaat, rumanranyag iti panagbiag tayo, kas maysa nga namati. No adda ti kinasirib kada tayo, awan iti lugar, iti kinatakrot, dito'y biag tayo, bagam takaabay mo, saan ka nga takrot ti panangkitak. You are brave. Naturad ka. Naturad tayo, apay. The source of wisdom is our God. Madaydayaw ti Apo. So nga kitaan tayo daytoy kakabsatin niya, nagmayat ti adda ni Kristo. Saan nga lugi ti adda kini Apo? Ngam nagmayat kamamayatan aklasi ti panagbiag, isu ti panag-adda tayo ijay sidong ni Apo. Daniel chapter 12 verse 3. Ti biag ni Daniel manan. Brother Daniel, where are you? Oh, hangan ni Brother Daniel nga kuyup-yup. Kuna ni ading na Moses, kuna na kanya na. So, Daniel chapter 12 verse 3, kuna na, those who are wise, wow, dagidjay da nga masirib, will shine like the brightness of the heaven. Sino nga iti ibagbagana? Sino aya iti pakaipaaya na daytoy? Sino dagiti maawagan nga ag-shine brighter? Lumawlawag iti panaglawag na, dagidjay da, nga magna, ijay patigmaan, dagiti mamasirib, nya? So, those who are wise will shine like the brightness of the heavens. Magamtakabay mo, kaya pala, ang daming, adu iti maapapal di tabiyag mo. Adu ti mabinbindisyonan di tabiyag mo. Hindi dahil sa'yo, dahil sa presensya ng Diyos, nga adda di tabiyag mo, gapo iti influence iti langit, gapo iti influence iti presensya iti Apo. So let us continue to seek wisdom from the Lord. Madaydayaw ti Diyos. Anyapay dito iti benepisyo iti maysa nga tao nga mangsapul ti kinasirib. Unana, nya day nabasa tayo tatay, nayuna na iti, tawen ti panagbiag mo, kunana wisdom will add years to your life. Apay nga will add years to your life, isuro na kan, wanya didigi dapat nga hamo nga kanon. Dapat nga hamo nga sagidan. Nya? So, naimbag ti Apo, agyaman tayo dati sa una. Ulitak, anak pa yung nalpas dito Daniel chapter 12 verse 3, those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Netiket na, nga sawan daytoy, dagijay da nga mamasirib, nga agbibiyag, dagijay biyag dakot nagranyag, rumanranyag,
nga kasla nga kalawag iti langit, kan dagijay da nga mangidalan kadagiti tattao nga agbalin nga nalintag kunana, and those who lead many to righteousness. Wow. You are appointed by God to lead many to righteousness. Datayo, napusgan tayo nga anak ti Apo, anya ti aramiden tayo, ilid mo deta classmate mo into righteousness. Hanga sikat ti maapiktaran. No agvi-vape da, hangka nga makivi-vape. No anya ti aramiden da hamo nga hangka makiar-aramid gaputa inkabil da kayji kas anak ni Apo Dios laglagi po niyo, you are sons and daughters of God. Apay nga inpanda kayji nga eskulaan because God wants to use your life. Kat laglagi po anak da ka ni Apo, handa ka anak ni Satanas. Anak da ka ni Lord. Anak da ka ni God who created the heavens and the earth. Kat anya ti aramidem, you lead people into righteousness. Haan nga si kajay idalanda. Apay, gaputa, insaad da kadta ni Apo. Isong I encourage you young people, dito'y sumarunong a week, after dito'y week of fire tayo, kakabsat nga church, ti sumarunong aramidem tayo this week is to lead people into righteousness. Invite people to Christ. Lead people to Christ. Your workmates, your classmates, bakasyon tata, dagida dumahampay. Di katrabahuan niyo kakabsat nga namati. Ilid yo isuda, di kinalintag. Hangkang RRT di ta pwestom. Hangkang RRT di ta workplace mo. You are assigned by God. Kas panag-assign na iti anghel na. Inpwesto iti Diyos. Dagiti anghel na, kadagiti tattao na, tapno mabantayan da. Likewise, ni Apo Dios, pinili da ka. He saves you. He transform you. Binalbaliwan na tibiyag mo. Tapno iti kasta, aglawag ka. Kat idalan mo dagiti tattao into righteousness. In your life, kunana, like the stars forever and ever, kasla ka nga between. Kasla ka nga bulang, kasla ka nga init. So laglagi po tayo, we are in these last days. Be serious about this. Agbalin tayo nga seryoso iji Christian life tayo. To lead others to Christ. Dahito'y matkat ti kayat iti Apo. Isuga po na, our meeting last Monday, nag-download da iti assessment. So nga kunak, ulitok manan kakabsat. The discipleship nga inararamid tayo tinapalpalabas. Nagdakkel iti impact na. Ngam amoyo ti problema tatang agundaway nga panahon. Nagdecrease ti discipleship tayo. Why? You did not participate. Bakit? This is the vision of God. Adatin download nga assessment nga kasta kas ano kung answeran dito iti agdama nga sitwasyon. Kayong mga nag-enroll ng EES, huwinto kayo. Apay, boring. Maburburing kayo, iti sao iti Apo. Seek wisdom. Jay wisdom, jay panagsik tayo ti wisdom, iso ti panag-adal tayo ti saon ni Apo Diyos. Hanyo kumakong kuna nga di sa discipleship isas. No kas jay ti saom, you are rejecting the command of the Lord. Kakabsat nga namati. Proverbs chapter 4 verse 18, the path of the righteous is like the morning sun. Hamo ba amo nga kasta ti style ti biyag mo gayam? Antay ba nga malagip nga kasdi gayam ti style ti panagbiag tayo? Nga kunana ti dalan mo nga nalintag. Ta pinalintag na tayo ti Apo, it is by His grace. Ti dalan tayo nga nalintag, kunana, is like the morning sun, shining ever brighter till the full light of the day. Naranranyag, naranranyag, naranranyag.
Dayta po ti klase ti dalan tayo. You know your way? Do you know your path? Amo tayo kaditi style ti pagpagnaan tayo. Nya? Kunan, the path of the righteous is like the morning sun. Kasla nga baggak ti agsapa. Kasla nga naglawag. Madaydayaw ti apo kat lumag-lumaw-lawag pay dayta. Madaydayaw tinagan iti Dios. Proverbs 9:11. Niya pa'y nagsubliak gayam idzay. 4:18. Hindi. Nasa conclusion na pala. So, agyaman tayo iti daytoy. Shining brighter. Daytoy iti kayat iti apo nga mapasamak kadagiti intero nga namati throughout the world. Nga dagiti namati rumanranyag kumapumigpigsa kumada jay silaw da. Kasla bulb nga ngumat nga to anya tawag naman ng Manuel Ejikwa na pigpigsa. More powerful. No kasla kumada ita manungawat dahito eh. Ngumat nga to kumada jay. Basta maawatan yun, iket ko nga sawan jay. Jay kumangay, napigpig sapay, no idikot Petromax, amoy ti Petromax, nakapsot into no bum-bumba ang nga kasta, pumigpig sakot pumigpig sa, lumaw-lawa jay masilawan na. Umamoyo saan tayo man nga Petromax, saan tayo nga day Petromax, ngam anyati maaramida na when the Spirit of the Lord, numapmapnuan tayo ti pan nakabalin ti Espiritu Santo, pumigpig sa di panaglawag tayo. Glory to God. Nya? So spread the light. Nya? Anyati aramidin tayo, becoming brighter, shining brighter, tapno iti kasta, ipalawa tayo, when no spread the light. Palawaan tayo, tisilawan tayo. So, stay focused unto Jesus. Keep our spiritual eyesight healthy. Keep our life. Nya din number 3. Find wisdom. Kunana. Find wisdom. Sapulon tayo. Sapulon tayo ti wisdom. Tati wisdom ha nga kapirot ka kat the giant. You need nga ag-exert ka ti effort. Agbasa ka, ag-adal ka, agdungag ka kadagiti daduma. Do not depend on your own understanding. Kuna na nga rod, ang tayo agdipindar, ije bukod tayo nga panakaam mo. Iso nga, iti daytoy nga season kakabsat, amin tayo as a whole church. Kami nga natuloy nga, nakapan ije may nga place nga papanan tayo kuma. But, dito yung a week, we've done praying for 21 days, prayer in fast meal. Analpas tayon, dito yung a week, kat isuiti week of fire. Apa yung a week of fire? Anyada kita fire. Kunayon siguro. Ngam day week of fire, umay tayo ka ni Apo nga pasgod, pigsa. Tapno into no maisabak tayo iti gubatan, napigsa tayo nga makigubat. Maray dayaw ni Apo, no aramiden tayo jay part tayo, ni Apo Diyos aramiden na jay part namot kada tayo. So nga, agyaman tayo kini Apo Diyos,